lub sij hawm peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus lawm ces kuv nrog nej tham me ntsis ces kuv muab Vajtswv txoj lus rau peb. Rau qhov kuv tau hais rau nej sawv daws hais tias xyoo no 2026 no mas peb yuav qhia Vajtswv txoj lus kom txawv na. Yav tas los lawm mas peb qhia qhov tias nim no Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm li cas, lub chim hluav taws ua hauj lwm li cas, cov lus txawv txawv yog zoo li cas na. Mas peb qhia tej no kev cai raus dej yog li cas thiab peb yuav ntseeg li cas peb thiaj tau, peb yuav ua li cas peb thiaj dim, peb yuav ua li cas thiaj haum peb tus Tswv siab na. Tab sis tam sim no mas kuv qhia kom nej thov rau kuv ntsia zoo nej tsis paub thov Vajtswv na. Nej tsis paub thov ces thaum nej tsis paub thov ces zoo lub thoob dej, nej tsis chug dej kom rau hauv ces nej nqa lub thoob qhuav xwb ne, ces nej tsis paub thiab no na. Ces yog li no kuv thiaj xav qhia qhov ntawm no rau peb muaj 12 yam, 13 yam nkaus na, tab sis kuv muab rau yam los qhia peb na. Es nej khaws zoo zoo, nej cov tsis txawj ntawv ces mloog zoo zoo na, mloog ib yam li kawm kwv txhiaj na, kawm kwv txhiaj. Ho cov paub ntawv ces nej muab ib tug xaum thiab ib tug cwj mem thiab muab ib daim ntawv los nej sau cov Vaj Lug Kub no nej thiaj paub na, nej coj mus nyeem nej tus kheej na. Tsis hais tias kuv qhia tas ces nej tas li ntawd xwb na. Nej tsum khaws coj mus nyeem nej tus kheej kom nej paub tias o, xib Vaj Pov qhia txog no, yus lub ntsiab lus yog dab tsi ne thiab nws tseem ceeb npaum li cas rau peb lub sij hawm ntawm no ne no na. Es yog koj tsis txawj thov Vajtswv los kuv yuav qhia cov no kom tag nrho 12 nqi no. Ces koj tau cov no ces koj ua xib hwb los ua tau mas, rau koj tau cov no ces nyob rau koj lub siab ces koj paub tias tus uas thov kom zam txim no yuav thov raws li cas, yuav thov zoo li cas no na yog. Es Vajtswv thiaj zam txim rau yus no na yog. Ces kom nej paub tej ntawm no, thiab ho nej ho yuav thov hais tias o, zaum no yog kuv thov kom ua no, Vajtswv uas tiv thaiv kuv na, no kuv yuav thov nyob qhov twg na, es kuv yuav thov li cas Vajtswv thiaj tiv thaiv kuv no na. Ces nws muaj tej zoo li no na, ces kuv muab qhia rau nej. Es kev yuav qhia Vajtswv txoj lus ces yuav tsum tau los research thiab los mus kawm los nrhiav, mas tsis yooj yim na, yuav nrhiav plaub tsib xuab moos tej ntawd mas thiaj muab tau los qhia rau nej sawv daws thiab. Ces yog li no txoj lus yeej muaj ntau, txawm yog kuv nyeem tas pes tsawg zaus los tsis tau tias yus nco qab tag txhua nqi na, yus tseem nco qab tsis tau tag thiab, tab sis mas yog yus paub tias qhov no ces thov Vajtswv ces thov Vajtswv ces qhib rau qhov ntawd rau yus. Es kuv yuav muab cov no coj txhawb nej zog thiab qhia rau nej kom nej paub ua lub neej kom haum Vajtswv siab tiag tiag na. Ua lub neej kom yog txoj lus na, qhov haum Vajtswv siab no yog yog txoj lus na. Ua rau txoj lus, txhob hais qhov sab nraum kev txawj ntse ua ntiaj teb no, tab sis hais nyob rau Vajtswv txoj lus xwb no na. Ces qhov no yog qhov haum Vajtswv siab. Amen. Es kom nej paub zoo li no thiab. Tej zaum qhia Vajtswv txoj lus mas lawv tias, ho, xib Vaj Pov, tus twg ua phem rau koj, tus twg nrog koj sib cav koj nthe luaj no. No, kuv tsis nthe koj, kuv nthe niag dab ntawm koj na. Kom niag dab ntawm koj khiav mus na, es koj tau noj nyob xwb, kom koj noj qab nyob zoo xwb. Koj yeej tsis tau nrog kuv sib cav li os, tab sis kuv nthe niag dab uas niag dab phem uas muab txoj kev phem kev puas ntsoog coj los tso rau peb cov kwv tij Hmoob cov nkauj cov muam sawv daws na, es nej ua lub neej tsis haum Vajtswv siab na. Qhov ntawd lauj, tus kuv cem tus dab ntawd xwb. Ces yog tus dab los no muab tus ntawd mooj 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 ces tus ntawd ces ua phem, tus xib hwb los ywj na, dab yeej mooj tau na, yog nws tsis nyob ntawm Vajtswv na. Ces thaum dab nws mooj mooj ces nws cia hais ib co txawv txawv ces cov kwv tij neej tsa Hmoob tsis paub ces lawv tsis paub Vajtswv txoj lus ne. Yog lawv lam paub ces kuj tsis yuam kev thiab los mas, lawv tsis paub ces lawv yog li yawg hais thiab lauj no ces tus ntawd coj kiag tau coob li coob mus tub tuag teb lawm no na. Nej puas paub qhov no? Qhov kuv nthe yog qhov no na. Nej txhob tu siab, kuv nthe hlob nthe yau los vim kuv hlub nej kuv thiaj nthe. Ho cov ho tuaj mloog hauv YouTube, nej sau ntawv los, nej sau phem li cas los tsis ua cas rau xib Vaj Pov na, rau kuv paub tias koj tsis paub Vajtswv txoj lus no koj thiaj sau li ntawd na, ok. Txawm li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom ua Vajtswv qhia koj, kom tus Ntsuj Plig qhia koj, kom koj paub txoj lus kom zoo es koj, ub, tos xib Vaj Pov nthe mus ntawd los nws hlub nws cov neeg mus no tiag ne no yog. Yog koj cov me nyuam koj tsis hlub ces koj tsis nthe lawv li os. Nej xav puas yog mas? Yus cov me nyuam mas yus ib yog yuav mus tom ntug dej, dej tob tob, nws tsis txawj dej yuav poob deg mas yus nthe lawm yog. Khiav rov qab los tom no mas nej mus dab tsi tom koj poob deg os, khiav los no yog nthe hlob nthe yau ntag. Yog tawv ncauj ces yus tseem muab nplawm teg puav thiab no yog, puas yog? Nej puas ua li ntawd mas? Nej teb kuv seb nej puas ua li no nej cov me nyuam thiab? Vajtswv txoj lus tias koj tsis nplawm koj tsis hlub koj cov me nyuam, yog koj tsis nplawm thiab tsis qhia ces yog koj tsis hlub koj cov me nyuam no lauj. Tswv Yexus hais li ntawd lauj. Koj yog ib tug hlub peb tib neeg ntiaj teb sawv daws. Koj hlub koj tub, hlub tau peb sawv daws, peb yog koj yog nkaus li yog peb leej txiv lawm. Es yog li ntawd kuv hais rau nej, Txawm yog kuv hais tau hnyav muaj ceem los nej txhob tu siab na, vim kuv hlub nej thiab. Kuv xav kom peb sawv daws dim rau Vajtswv lub teb chaws tiag tiag. Es yog li ntawd thiaj tau hais ntau yam ntau tsav, ua zaj ua ntxeev hais rau nej kom nej paub thiab kom nej hnov thiab kom nej nkag siab. Ces tej zaum tej tug ho nkag siab yuam kev los nws tsis ua cas rau xwb Vaj Pov na mog. Kuv yeej tseem ceeb hlub nej rau qhov tias yog nej mus nyeem Vajtswv txoj lus mas Tswv Yexus yeej nthe cov Falixais thiab Xadukais kawg nkaus thiab, rau qhov Tswv Yexus xav kom lawv dim tib yam nkaus li. Zaum no kuv xav kom nej dim thiab na. Ces Tswv Yexus nthe muaj ceem, Tswv Yexus nthe mas tseem, nws yog tus Tswv kiag mas nws nthe mas txaus ntshai tiag tiag na. Tab sis kuv twb tsis txaus ntshai npaum li ntawd. Es kuv hlub nej thiab Vajtswv hlub nej sawv daws. Ok, ces peb koom siab kuv thov Vajtswv ces peb mus rau Vajtswv txoj lus hmo no na yom. Me nyuam tus Tswv ua koj tsaug lub sij hawm no kuv yuav muab koj txoj lus uas yog muaj 12 nqi na, yuav muab rau nqi coj los qhia koj cov me tub me ntxhais nyob hauv lub zoom no kom lawv paub hais tias yuav thov koj tiv thaiv yog li cas, thov koj tej koob hmoov yog li cas, thov koj zam txim yog li cas, thov koj pab lawv kom yeej mob yeej nkeeg yog li cas. Kuv muab qhia rau lawv, thov koj tus Ntsuj Plig los nyob hauv peb txhua tus lub siab, kom peb txawj ntseeg, koj txawj hwm, koj txawj qhuas, kom peb to taub thoob tsib to nrog tej lus koj qhia, es thiaj yuav pab tau peb txawm peb ib leeg nyob lub teb chaws los koj tus Ntsuj Plig nyob tau peb txhua txhua lub sij hawm, nyob tau txhua txhua qhov, ib lub sij hawm xwb los nyob tau txhua qhov, ua koj tsaug. Yog li ntawd, koj tus Ntsuj Plig nyob me nyuam lub siab kom me nyuam hais qhov tseeb qhov yog, yam tsis tseeb tsis yog, koj muab hlawv kom ceg hlua txhob pub nkag tus hlwb hau, ua koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus thiaj muab fij thiab cia no Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus. Amen. Hnub no peb kawm txog rau yam ua ntej. Lub taub hau lus tias rau yam uas yus thov Vajtswv ntawm yus tus kheej na. Rau yam yuav tau thov Vajtswv ntawm yus tus kheej. Kuv ua li kuv hais 12 yam tab sis kuv muab rau yam rau nej ua ntej. Ces tom ntej no peb mam mus kawm 7, 8, 9, 10, 11, 12 ntawd tom ntej. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yuav paub cov ntawm no, nws tsis ib qho me me xwb no, nws ntau kawg na. Yog li kuv thiaj muab ua ob zaug coj los qhia nej sawv daws. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej to taub. Zaum no peb mus xyuas seb Vajtswv txoj lus hais txog qhov tias thov kom zam txim rau yus na. Yus paub thov tias kom Vajtswv zam txim rau yus no nyob qhov twg na yom. Peb mus xyuas nyob rau hauv Phau Ntawv Nkauj 51 nqe 1 mus txog 19 na. Thov kom Vajtswv zam yus lub txim na. Nws hais li no, yuav tsum tau thov tias, Au Vajtswv, thov tab cuab kuv raws li koj txoj kev hlub uas ruaj khov, vim koj txoj kev tab cuab uas loj kawg nkaus, thov tshem kuv tej kev txhaum huv tib si mus. Nqe 1 hais li no na, yuav tsum hais li no na. Nqe 2 mus yus tias, thov ntxuav kuv tej kev phem kev qias huv tib si mus, thiab ua kom kuv dawb huv, tsis muaj ib qho txhaum li na, ib qho txhaum li no na. Mas yuav tau thov Vajtswv kom Vajtswv muab yus ntxuav kom dawb huv, txhob muaj tej kev phem kev qias los raug rau yus, los ua ntsev las yus ntawd kom tawm tas tib si huv tib si mus, es kom yus dawb huv no na, yus txhob muaj kev txhaum no na. Qhov thib peb nws hais tias, kuv paub kuv tej kev txhaum, kuv paub tias kuv yeej tau ua txhaum lawm. Rau qhov peb ua neeg nyob peb tsum paub peb txoj kev txhaum, peb tsum lees rau tus Tswv na. Lees tus Tswv tias yus yeej muaj kev txhaum tiag tiag. Ces yus tau lees tus Tswv tias, o, kuv muaj kev txhaum, thov koj tshem kuv tej kev txhaum no na. Es kom yus thov nws, lees txim rau nws, yus thov mas nws thiaj teb yus thiab no na. Es kom nej paub. Qhov thib plaub, kuv tau ua txhaum rau koj, rau koj ib tug tib leeg xwb, thiab ua tej uas koj suav hais tias kev phem kev qias. Yog li ntawd qhov uas koj txiav txim rau kuv yeej yog kev yog cai lawm, koj yeej muaj cai rau txim rau kuv na. Thaum koj thov Vajtswv, koj lees txim rau Vajtswv, koj yeej hais tias Vajtswv yeej muaj cai txiav txim rau yus no lawm, rau koj tus kheej no lawm, rau tus ntawd tus kheej no lawm. Txhob tias, o, kuv tsis tau txhaum qhov twg Vajtswv, txhob hais li ntawd na. Yuav tsum tau lees txim na, lees txim tias tus Tswv yeej muaj cai rau txim rau yus, rau qhov nws yog tus tsim yus na, tus muab tus ntsuj plig rau yus thiaj ciaj na. Ntau zaus nej tsis paub nej tias ntsuj plig, ntsuj plig yog siav yog siav, tsis yog. Tus ntsuj plig Vajtswv pub rau koj thaum koj nyob koj niam plab ntawd yog lub hauv paus txoj sia ntag hos. Yog tus ntsuj plig no tawm hauv yus lub cev thaum twg yog yus tuag li na. Nej pom los? Tus no yog tus Vajtswv tshuab rau Nkauj Iab thiab nrog nkawd lub qhov ntswg thaum tsim nkawd na. Tus ntawd nrog peb nyob txhua tus neeg ntiaj teb txhua tus nyob na. Tus ntawd ces yog txoj sia ntag. Yog hnub twg tus ntawd tawm lawm yus ces yus tuag na. Ho tus ntsuj plig yog Tswv Yexus tus ntsuj plig mas los nyob rau yus lub siab mas ua kom yus xav tau qhov zoo, ua tau qhov yog, ua tau qhov vam meej thiab qhov kaj siab qhov thaj yeeb xwb no, thiab coj tau yus mus ntuj ceeb tsheej qhia kom yus mus qhov yog ntawd no na. Es kom nej paub. Yog li ntawd, nqe 5 nws tias, txij thaum kuv yug los, kuv yeej yog neeg txhaum lawm. Thaum kuv niam suab kuv rau hauv plab, kuv yeej yog neeg txhaum lawm. Kuv niaj hnub coj nej lees txim, qhia nej lees txim kom nej lees li no, twb yog nyob Vajtswv txoj lus xwb na. Puas yog kuv hais tej yam ntawd tsis nyob Vajtswv txoj lus mas? Txhua qhov kuv hais qhov tseem ceeb yeej yog nyob Vajtswv txoj lus xwb. Nej xav tias kuv lam hais no tsis yog na. Qhov kuv hais tias thov tus Tswv, nyob tus Tswv uas tuav Tswv Yexus lub npe thov Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus tsis tsaug zog tsis tsaug leeg ib lub sij hawm nyob rau txhua txhia qhov los yeej yog nyob Vajtswv txoj lus tib yam nkaus. Txhua yam peb ua yuav tsum nyob Vajtswv txoj lus mas thiaj muaj nuj nqis na, thiaj muaj zog, thiaj muaj hwj chim na, thiaj muaj koob hmoov na. Tsis yog yus ntawm yus tus kheej, yus tus kheej tsis ua dab tsi li na. Kuv tsis paub nej tab kuv yog zoo li ntawd. Ok, ces peb yuav tsum thov thaum yus nyob niam plab tib si los na. Nqe 6, koj tshawb txoj kev ncaj ncees thiab qhov tseeb, thov koj qhia koj lub tswv yim rau hauv kuv lub siab ne. Kom tus Tswv los tshawb yus saib yus qhov ncaj ncees thiab qhov tseeb nyob qhov twg na. Es yog li ntawd ces nws qhia lawm ces nws thiaj li muab lub tswv yim uas txawj ntse zoo kawg nkaus coj los tso rau hauv yus no na. Es thov lub tswv yim txawj ntse ntawd no. Nqe 7, thov ntxuav kuv tej kev txhaum kom kuv tsis txhob muaj ib qho txhaum li. Thov ntxuav kuv mas kuv thiaj yuav dawb huv npaum li tej dau ne. Qhov no, qhov kuv hais tias Vajtswv tsis xav pom yus tuag rau txoj kev txhaum tim ntsej tim muag rau Vajtswv, tab sis yog yus ntseeg thiab cia siab yus lees txim rau tus Tswv mas nws yuav ntxuav kom yus dawb cuag, yus dub cuag lub hluav ntsaig, nws ntxuav kom yus dawb cuag tus plaub yaj no na. Ho yus liab ploog npaum li daim ntaub liab thiab cuag ntshav los nws yuav ntxuav kom yus dawb cuag daim cuag dau. Tej ntawm no ntag Vajtswv txoj lus twb muaj ne. Tsis yog lam hais qhov tsis yog na, qhia meej meej rau nej na. Nej ua raws Vajtswv txoj lus mas nej muaj yeej xwb tiag. Nqe 8, thov pub kom kuv rov tau hnov tej suab lom zem zoo siab, txawm yog koj tau muab kuv tej txha tsoo puas ntsoog tas lawm los kuv yuav rov zoo siab dua ib zaug ntxiv. Yeej lees txim rau tus Tswv ciaj los ciaj na, tus Tswv tuag tuag tus Tswv, tiam sis koj yeej tias kuv tuag lawm los koj yeej yuav tsa kuv rov qab los. Kuv txawm zoo li cas los koj yeej yuav pub kom kuv muaj txoj kev zoo siab ib zaug ntxiv xwb. Koj ntseeg thiab cia siab, qhov tuag los ntseeg, qhov ciaj los ntseeg ntawm tus Tswv Yexus xwb na, ces koj yeej tau xwb tiag. Thov li no na, thov zam txim rau yus yuav tsum ua li no. Nqe 9, thov kom tsis txhob saib kuv tej kev txhaum, thov tshem kuv tej kev phem kev qias huv tib si mus ne. Tus Tswv thov koj txhob saib kuv qhov kuv ua txhaum, tab sis thov koj ntxuav kuv kom kuv dawb huv, kom kuv tej kev phem kev qias no tawm ntawm kuv mus no na. Huv tib si tsis txhob nyob ib qho no li no na. Es yus proclaim yus tus kheej na, proclaim rau Vajtswv na, rau Tswv Yexus kom ntxuav yus na. Nqe 10, yuav tsum tias, o, Vajtswv, thov koj tsim ib lub siab uas dawb huv rau hauv kuv, thiab thov muab ib lub siab tshiab uas ncaj ncees rau hauv kuv na. Thov tshem kuv niag siab phem siab qias neeg tawm na, es thov koj muab ib lub siab tshiab koj tsim dua tshiab los tso rau hauv kuv no na. Lub siab ntawd mas yog thiaj yog lub siab ncaj ncees rau koj no na. Nej pom los? Es thov muab rau yus no na. Es thov tus Tswv zam txim muab rau yus no na. Nej pom los? Nqe 11, thov tsis txhob ntiab kuv tawm ntawm koj lub xub ntiag mus, thiab thov tsis txhob rho koj tus ntsuj plig dawb huv tawm ntawm kuv mus ne. Thov kom Vajtswv txhob pub Vajtswv tus ntsuj plig, txhob muab Vajtswv tus ntsuj plig rho tawm ntawm yus mus no lauj. Es thov cia tus ntsuj plig dawb nyob hauv yus no lauj, yus thiaj ua tau neeg zoo no lauj, yus thiaj tau txoj sia no lauj, nej pom los? Nqe 12, thov rov muab kev zoo siab rau kuv uas yog los ntawm koj txoj kev cawm dim, thiab thov muab lub siab uas txawj mloog lus, uas txawj mloog koj lus rau kuv ne. Yus tsis txawj mloog Vajtswv lus los yus thov kom Vajtswv muab lub siab txawj mloog lus rau yus thiab los. Es yus twb tsis thov tej no ne, kuv ntseeg tau tias nej tsis thov txog tej ntawm no na. Muaj tej tug thov me me xwb os. Kuv yeej paub kawg, nej tsis thov tas li no na. Nqi 13, mas kuv yuav qhia koj txoj kev rau cov neeg txhaum kom lawv tig rov qab los cuag koj na. Qhia kom yus paub ua muaj lub siab zoo lub siab tshiab, es li kuv niaj hnub qhia nej kom tso kev txog kev txhaum tseg es los yuav lub siab tshiab ntawm tus Tswv es rov qab los cuag tus Tswv na. Xij, lees ua nws tes hauj lwm na qhov no na. Nqi 14 thiaj tias, Ob Vajtswv, thov koj cawm kuv kom dim ntawm qhov uas kuv tau ua rau luag tshaib, luag tshaib na, luag, tsis yog na, luag ntshav los ua rau luag los ntshav, luag txoj ntshav nrog, mas kuv yuav zoo siab hlo hu nkauj qhia txog koj txoj kev ncaj ncees. Qhov uas yus tau ua phem rau neeg luag ntshav muag los, tej zaum yus tau ua tua neeg lawm lauj na, ua yuam kev phom hli rau neeg tuag los luag roj ntsha nrog lawm los thov kom Vajtswv pab yus zam yus lub txim no na, es muab txoj kev ncaj ncees rau yus no na. Nws thiaj hais tias nqi 15 tias, Tus Tswv e, thov koj qhib kuv lub qhov muag, kuv lub qhov ncauj kom kuv txawj qhuas koj ne. Thov Vajtswv kom qhib yus lub qhov ncauj kom yus txawj qhuas tus Vajtswv uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis ntawd no na. Nej paub los? Yus txhob xav tias lub qhov ncauj rua, kuv twb txawj rua ncauj kuv mam hais, kuv tsis yog na. Yog koj thov Vajtswv kom nws qhib koj lub qhov ncauj mas koj hais tau lus zoo ntag. Amen. Vim koj thaum koj yuav hais no koj txawj ntshai tus Tswv lawm na. Ces koj yuav hais koj xav tias qhov kuv hais no cia ib tug neeg tau hais rau kuv seb peb zaug tuaj seb kuv puas nyiam thiab na yog. Yog hais peb zaug tuaj, ub, kuv nyiam thiab no ces koj hais rau lawv ces lawv nyiam thiab tiag. Yog muab ua ib tug neeg tau hais tuaj rau koj peb zaug koj npau taws, koj hais rau lawv lawv npau taws tib yam nkaus no na. Nej pom los? Qhov no yooj yim npaum li no xwb na. Es thov Vajtswv, tsum thov Vajtswv kom Vajtswv qhib yus lub qhov ncauj na, hais lus zoo na. Nqi 16, koj yeej tsis yuav tej khoom uas cov neeg coj tuaj tua theej txhoj. Yog koj yuav ces koj yeej yuav coj, ces kuv yeej yuav coj tuaj. Koj yeej tsis txaus siab rau tej khoom uas coj tuaj hlawv fij rau koj. Yog li ntawd mas tej tsiaj tej txhu tej uas nyiaj txiag tuaj fij rau Vajtswv, tuaj hlawv rau Vajtswv saum lub thaj no na, mas Vajtswv yeej tsis txaus siab tej ntawd. Txawm yog txaus thiab tsis txaus, koj tias tsis txaus siab, koj thov kom nws zam koj xwb no, thov zam txim xwb no, es Vajtswv thiaj pab yus thiab no. Txo hwj chim no mas. Nqi 17, Au Vajtswv, tej uas koj coj tuaj fij rau, tej uas kuv coj tuaj fij rau koj, yog los ntawm kuv lub siab mos siab muag. Tab sis yam kuv coj tuaj fij rau koj ntawd mas los ntawm kuv lub siab mos siab muag, yog koj muab rau kuv ntag os. Mas kuv muab kuv tus kheej tuaj fij rau koj ntag na, es koj txib kuv hauj lwm na. Nej pom los? Lub ntsiab yog li no lauj. Koj yuav tsis feem plhu rau tus uas txo hwj chim thiab lees nws tej kev txhaum ib zaug li. Yus tias tus Tswv, kuv muab kuv tuaj fij rau koj, koj txib kuv ua koj tes hauj lwm. Kuv ntseeg tias koj yuav tsis feem plhu rau kuv, kuv txo hwj chim rau ntawm koj, koj yuav tsis feem plhu rau kuv ib zaug li. Koj yuav teb kuv tej lus thov na. Ntseeg thiab cia siab li no na. Nqi 18, Vajtswv thov koj ua siab dawb siab zoo rau lub nroog Xi-oos, koj lub nroog Xi-oos na, nco ntsoov na, txoj kev zoo na, thiab pab nws. Thov koj kho tej ntsa yeej uas thaiv lub nroog Yeluxalees dua tshiab. Yus muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab, yog tawm tsam yus muaj kev npau taws, muaj kev li puag ta tus niam tsev no hais no na, es koj thov Vajtswv na. Thaum tus Ntsuj Plig nyob koj lub siab mas koj yog dawb huv li lub nroog Xi-oos na, nws thiaj nyob lawm, es muab yus piv txog ntuj ceeb tsheej na. Yog li ntawd mas kom Vajtswv pab es ua ntsa yeej thaiv, tsis txhob pub nkag lub nroog Yeluxalees tshiab. Nroog Yeluxalees tshiab txhais tias yog yus txoj kev ntseeg, yog yus lub ntuj ceeb tsheej ntag, kom thaiv kom txhob pub dab ntxwg tab kaum yus es yus thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej ntag no na. Nej pom los? Nqi 19, mas koj thiaj yuav txaus siab rau tej khoom uas peb coj tuaj fij tag nrho rau koj ntawm lub siab dawb paug, thiab tej txiv nyuj uas coj tuaj tua hlawv fij rau koj saum lub thaj. Yog peb nyoog peb lees txim, peb thov Vajtswv lees txim rau Vajtswv tag, es thov Vajtswv foom koob hmoov, thov Vajtswv muab koj kev zoo rau yus tag, mas yus coj khoom coj tsiaj txhu coj mus tua fij rau Vajtswv, mas Vajtswv thiaj li txaus siab, thiaj zam txim no na. Twb yog li no, es peb thov Vajtswv peb tsum txawj thov cov ntawm no, kam muaj 19 nqe nej thov tsis tau 19 nqe ntawd nej thov ib nqe xwb los yeej tau thiab na. Zaum no peb mus rau qhov uas tias thov kom tiv thaiv yus na. Thov kom tiv thaiv yus, yus nyob teb chaws twg yus mus qhov twg pw yuav zaum yuav sawv los kom Vajtswv tiv thaiv yus mas thov li no na. Nyob rau Ntawv Nkauj 91 nqe 1 mus txog 16 na, nws hais li no: Tus uas mus cawm siav rau ntawm tus Tswv thiab tus uas nyob rau hauv tus Tswv muaj hwj chim loj kawg nkaus txoj kev tiv thaiv. Mas thiaj hais tau hais tias, thiaj hais tau rau tus Tswv hais tias, koj yog kuv lub chaw cawm siav thiab yog tus cawm tus tsom kwm kuv. Koj yog kuv tus Vajtswv uas kuv tso siab tau. Nco ntsoov, thaum yus thov nws yuav tsum ntseeg tias nws yog tus pab tau yus, es yus ntseeg cia siab li ntawd na, ces koj thov ces nws thiaj teb yus thiab no na. Yog koj thov koj thov ua dog ua dig koj twb tsis cia siab rau li ces txawm koj mus koj thov los koj yeej tsis tau dab tsi li thiab no na. Rau qhov yus lub siab ywj fab ywj fwj li dej hiav txwv ntas ne, ces yus tsis tau dab tsi li no. Nqe 3 nws hais tias, nws yuav tsis pub koj mag luag, tsis pub koj mag txhua yam voj hlua na, tsis pub koj mag txhua yam voj hlua, kev phem kev tsis zoo, kev ploj kev tuag ntawd na, thiab txhua yam kab mob kev phem na. Yog li ntawd nws yuav tiv thaiv koj tsis pub koj raug teeb meem, tsis pub koj raug mob raug nkeeg li no na. Nws yuav nthuav hlo, yuav nthuav nws ob sab, ob phab tis los roos koj, nws yuav tsom kwm koj, mas koj yuav nyob tso siab plhuav. Nws txoj kev ncaj ncees yuav tsom kwm koj, tiv thaiv koj ne. Yog koj ntseeg ces nws txoj kev ncaj ncees nws yuav tiv thaiv koj, nws yuav nthuav hlo ob sab tis los thaiv koj, tsis pub leej twg ua teeb meem rau koj dab tsi li no na. Nco ntsoov os, qhov no yog qhov yus thov tiv thaiv tus kheej na, los yog lwm tus na. Nqe 5, hmo ntuj los koj yuav tsis ntshai ib yam dab tsi, thiab nruab hnub los koj yuav tsis ntshai tej xub hneev nti uas luag tua nthawv nthav tuaj, lossis tej kab mob uas los raug sawv daws thaum hmo ntuj, lossis tej kev puas tsuaj uas tuaj raug sawv daws thaum tav su. Tej kev mob kev nkeeg yuav raug koj yav hmo ntuj nruab hnub ntawd nws thaiv tag nrho tib si. Amen. Es kom peb paub tej ntawm no kom meej meej na, es thiaj tsis yuam kev no. Qas txhiab leej tuag nyob ntawm koj ib sab, qas vam leej tuag puag ncig koj, los yeej yuav tsis muaj xwm dab tsi los raug koj li ne. Txawm yog neeg mob neeg tuag, phav phav txhiab txhiab leej, txaus ntshai tiag tiag li los yus yeej tsis raug dab tsi li no na. Nej pom los? Cia kuv muab qhov no, nres qhov no me me kuv qhia ib qho rau nej, ua pov thawj rau nej na. Thaum 2020 mas COVID-19 los rau teb chaws Amelikas mas neeg tuag lab lab neeg xwb na. Yus tej phooj ywg lawm du lug tshuav tuag puav lawm xwb na, nej pom los? Kuv tsev neeg raug peb zaug ua ke, kuv thiab niam xwb thiaj tsis mob xwb. Thaum lub sij hawm ntawd na, cov me nyuam tus twg mob ces nyob tom nws txaj ces luag tsis pub koj mus tod, koj mus ces kis ntag tuag ntag thiab. Ces koj nqa mov mus ces cov tsis muaj ntseeg Vajtswv ces lawv tso mov rau nraum taw rooj nws mam los muab nws, nraum rooj txag lawv mam muab nws. Kuv yog tus nqa rau kuv cov me nyuam noj, kuv tus tub mus ua hauj lwm, ces nws mus nrog Amelikas ua hauj lwm ces Amelikas kis rau nws na, Amelikas cia niag COVID cia kis rau nws ces nws tsis paub na, cov COVID no mas kis los mas yog ib ob hnub koj mam paub na. Ces npaj no tus Amelikas los ntshe nws tsis paub thiab ces tus tub thiab nkawd ua hauj lwm ua ke ces tus tub cia kis nws Amelikas los na. Ces coj los txog nws cov kwv tij muaj tsib tug nyob hauv tsev thiab na, niag kwv muaj ob tug thiab no, muaj peb tug os. Ces coj los kis ces lawv ces, o, cas mag tag nrho lauj. Ces tus ua hauj lwm mag ua ntej na, ces mag plaub tug tsib tug mas rau tus xya tus tom qab no thiab mas nej tsis paub tias kuv tus niam kwv ntawd mas nws nrauj tus kwv los, tus ntawd ces nws yeej tsis pub cov me nyuam mus tim nws tsev ho. Tsis lam hais li os, rau qhov mus yuav mus kis tim thiab ne. Ces yog li ntawd ces kuv ces niam xwb ua zaub ua mov ces kuv yog tus nqa mus rau lawv noj thiab. Kuv yeej tsis looj qhov ntswg, tsis hnav dab tsi li, nqa mus rau lawv txaj mus tu lawv tej khib nyiab, pov ntaub so ntswg lauj, pov tej tshuaj tej pawg lug mus tu du lug rov qab los, nqa coj pov khib nyiab, nqa zaub nqa mov rau lawv noj. Nej puas paub? Es coob npaum li no kuv yeej tsis mob ne. Ua Vajtswv tsaug. Qhov no lauj, qhov no yog twb pab kuv lawm ne. Nqi 7 no tiag, phau Ntxuav Nkauj 61 nqi 7 no pab kuv lawm tiag. Ces neeg mas, ib sij hnov tias tus no tuag lauj, tsis muaj neeg mus faus lawm, nej pom los? Peb tuag ib tug phauj, ces tus tub coj los ua ntees ces tsis pub thiab, ntawd maum lawv tsis pub thiab ces xa ncaj kha pem mus pov tom tsev txias toj ntxas xwb ne, nej pom los? Koj tuag kuv tsis tuaj, kuv tuag koj tsis tuaj lawm ntag ho, yuav mus ua si na. Qhov no tiag tiag lawm. Tab sis txhiab txhiab vam vam leej tuag los yus nyob yus khov kho li qub, es kuv ua Vajtswv tsaug na. Ces qhov no kuv qhia rau nej no ua lus pov thawj tias Vajtswv hlub kuv na. Es li no xwb ces kuv coj nej mus ntxiv na. Nqi 8, koj yuav saib thiab pom tias luag rau txim rau cov neeg siab phem li cas. Nco ntsoov os, cov siab phem, cov siab phem siab tsis zoo ces pais tav, tsis xeem twg li lauj, neeg dab tsi los kav liam lauj, mus tas li lawm ho. Noj mov hu tsis muaj neeg tuaj lawm na, cov kwv tij na, tsis ua si os, tus COVID 19 no na, heev npaum li no lauj. 383 leeg hu xov tooj tuaj rau kuv thov Vajtswv, es muaj ib tug thiaj tuag, tus ntawd tuag yog vim qhov nws tsis yog mob COVID tuag, yog nws mob nws lub raum nws tuag. Thaum ntawd mas koj txais xov tooj los txais tsis tas npaum ntawd, ho cov neeg uas xa npe tuaj koj tshuav los koj phau ntawv ces npe puv nkaus, tseem niaj hnub thov Vajtswv rau ib tug zuj zus tuaj, es ua hauj lwm li no, ua rau Vajtswv tsis ua yooj yooj yim na cov kwv tij cov nkauj cov muam. Yeej siv zog kawg nkaus, los tus paub los paub, tus tsis paub los tus hais li cas rau yus los yus ua tus swb tag nrho xwb. Nej xav li cas? Nco ntsoov txoj lus os, yog qhov pab yus na. Nqi 9, koj muab tus Tswv uas koj lub chaw cawm siav, koj muab tus uas muaj hwj chim loj tshaj plaws ua tus tsom kwm koj ne. Lub sij hawm ntawd ces quaj rau Vajtswv xwb ntag. Vajtswv, kuv cov me nyuam mag tas tus xyov puas yuav zoo, tab sis kuv ntseeg tias koj yuav pab lawv dim, yuav tsis muaj ib tug mus teev meem kiag. Kuv cov xeeb ntxwv yog 24 leeg, tub nyab ntxhais vauv cov me nyuam tag nrho 24 leeg, thov pab kom kuv cov xeeb ntxwv no tsis txhob muaj teeb meem kiag ib tug li hlo li thiab. Quaj thov Vajtswv txhos caug ntua, tsa tes rau Vajtswv thov Vajtswv pab. Kuv cov xeeb ntxwv tsis muaj ib tug muaj teeb meem, kuv tsev neeg txhua tus nyob khov kho li qub. Nej xav tias tus pab leej twg? Tswv Yexus ntag los mas. Kuv qhia rau nej, ib co hais tias, nim no tam sim no ces nej tus Vajtswv yeej tsis pab nej, yeej tsis pab li, nej yeej tsis ua hauj lwm rau nej, tab sis mas kuv tias ntshe koj tus Vajtswv tsis ua xwb, tiam sis tus Vajtswv kuv ntseeg no ua lawm. Nws nyob thaum pib nim no mus txog thaum xaus nyob li qub, nws txoj kev hlub tseem nyob li qub, nws hwj chim tseem nyob li qub, tsis hloov tsis pauv kiag, rau qhov nws pab kuv tsev neeg. Zoo tag nrho mob peb zaug li na. Ces twb yog thaum kawg kiag no ces zoo tag tus tsis muaj tus muaj teeb meem. Thov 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 es nws cia li qhia tshuaj, nej pom Vajtswv tus ntsuj plig cia li qhia tshuaj rau yus ntag. Ces thaum muab cov tshuaj no ntshawb ces tus twg mob ces ntshawb kiag rau haus thiab ces ntshawb ces ob hnub xwb ces zoo kiag, ob hnub ces zoo kiag, nej pom los? Zoo tiag tiag li os cov kwv tij, tsis muaj ib tug zoo npaum peb tus Tswv Yexus li na. Nyeem rov qab rau Vajtswv txoj lus na, yog kuv yuav qhuas kuv tus Tswv Yexus mas kuv qhuas tsis paub tag li. Ces kuv hais ces muab Vajtswv txoj lus txhawb rau peb. Nqi 10, yog li ntawd yuav tsis muaj kev phem los raug koj thiab kev puas tsuaj yuav tsis los ze koj tsev ne. Nej puas yog mas? Thaum yus thov Vajtswv tiag tiag lawm, Vajtswv tus Tswv los pab yus lawm mas kev phem yuav tsis raug yus, tej kev puas tsuaj yuav tsis los ze yus tsev na. Nej paub los? Lub sij hawm ntawd na, qhia rau nej ib qho ntxiv, tsis paub tias xyov li cas ua cas noog los coob ua luaj rau ntawm kuv, muaj ib tsob xyoob nyob ntawm kuv qab tsis taug. Lub sij hawm mob no mas noog los coob kawg kiag rau tsob xyoob ntawd. Nej pom los? Tom tej tsis muaj tab sis noog ya los rau ntawm tsob xyoob ntawd coob tiag tiag. Kuv thov Vajtswv quaj tas li rau Vajtswv, rau qhov yus tsev neeg coob coob ces yus yeej pab tsis tau lawv ces cia siab rau tus Tswv pab, tso plhuav rau tus Tswv pab ntag. Peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus nqi 11 na. Vajtswv yuav txib nws cov tim tswv ceeb tsheej los tsom kwm koj, lawv yuav tiv thaiv koj txhua qhov uas koj mus ne. Mus rau tus mob COVID uas ntoo quj qhem uas ua pa hlob hlob es kub kub txog 105 ne, 105 degree no na. Es feem pem hlo rau ub rau no txoj sia tsis pom qab tso qhov twg. Nej pom los? Tus Tswv tiv thaiv yus lawm, yus tsis raug lawm. Kuv muaj ib tug txiv ntxawm hu tuaj tias, Tub, koj tsum na, txhob mus mus, tsum luj qhov ntswg zoo hnav ris tsho zoo. Kuv tias, Tsis ua cas txiv ntxawm, kuv txaus siab hlo kuv tus Tswv, nws yeej pab kuv, kuv tsis muaj tej ntawd. Es kuv tu kuv cov me nyuam zoo tag tus, ho cov lawv nyob lawv tsev ces thaum kuv Vajtswv qhia kuv cov tshuaj no ces kuv muab coj ua mus xa mus rau lawv, tu lawv haus, ces lawv zoo tag. Puag pem no mus 45 no ib xuab moos pem qaum teb, ho xa mus rau cov nyob hauv zos no xa mus rau ib xuab moos puag nram qab teb, xa mus ob xuab moos 30 puag nram Fresno thiab qab teb. Ces lawv yuav tau haus puav leej dim tag tib si, ua Vajtswv tsaug. Nej pom los? Zoo tiag tiag li. Kuv tseem tau ua me ntsis rau ib tug phauj, kuv tus phauj nyob hauv no, niam Ntxhoov Xav Thoj no yog kuv poj niam nyab wb tus phauj uas nws hlub wb kawg thiab hlub wb tsev neeg heev. Nws mob wb tseem tau ua ib qho rau nws haus thiab. Ces nws cia li zoo tag, thov Vajtswv cia li zoo tag thiab. Es ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Amen. Es txhob ntshai na. Nqi 12, lawv ob txhais tes yuav hwj koj kom koj ob txhais ko taw tsis txhob tsoo, tsis txhob raug pob zeb. Yog tiag lauj, pob zeb yog kev mob kev nkeeg, tab sis cov tim tswv los pab yus ces yeej tsis raug tej mob tej nkeeg ntawd na. Es kev thov Vajtswv yog thov li no tiv thaiv yus na. Koj yuav tsum tso txhua, koj yuav tsuj tsov ntxhuav thiab nab, nab raj kub sai. Koj yuav tsuj tsov ntxhuav uas nyaum thiab tej nab uas muaj taug. Tej nab yog dab ntxwg nyoog na, tej nab raj kub sai no yog tej taug na, uas mob nkeeg na. Cov uas muaj taug muaj mob nkeeg yus yuav mus tsuj tej ntawd los yus tsis kim no na, nej paub los? Zoo li no. Nqi 14, Vajtswv hais tias, kuv yuav cawm cov neeg uas hlub kuv thiab yuav tiv thaiv cov uas lees paub tias kuv yog tus Tswv ne. Es koj twb tsis lees tus Tswv, koj thov puas yuav zoo? Yuav tsum tau lees tus Tswv yog yus tus ne, ces yus thov mas nws thiaj pab yus thiaj kaj siab hos. Thaum lawv thov txog kuv, kuv yuav teb lawv ne. Koj thov txog tus Tswv ntawm no ces Tswv Yexus teb koj kiag ntag hos. Thaum lawv raug kev nyuaj siab, kuv yuav nrog lawv nyob ne. Thaum muaj kev txhawj siab li thaum kuv txhawj txhawj kuv cov me nyuam no na, nws nrog kuv nyob. Nej pom los? Kuv yuav cawm lawv thiab ua rau lawv tau ntsej muag ne. Yus tuav yus tus Tswv cawm no ces yog nws tsis cawm yus, yus tuag nws poob ntsej muag thiab ne. Koj paub los? Nws tsis pub kom yus tuag, yus thiaj tsis pub kom yus muaj mob muaj nkeeg yus tuag, nws thiaj tau ntsej muag thiab nws tsis pub yus poob ntsej muag. Yog koj tsis pub tus Tswv poob ntsej muag, tus Tswv haj yam tsis pub koj poob ntsej muag na. tus Tswv no na, es kom nej paub qhov no lawm. Nqe 16, kuv yuav pub lawv muaj sia ntev thiab kuv yuav cawm kom lawv dim. Nws pub txoj sia ntev rau yus, nws cawm kom yus dim tej kev mob kev nkeeg. Qhov no ntag, qhov yus thov tiv thaiv yus na. Nej tsum kawm tej ntawm no nej thiaj paub thov tiv thaiv nej tus kheej na, thiab pab lwm tus na. Mus ntxiv, nyob rau phau ntawv Nkauj 121, pab yus thiab cawm yus na, qhov no yog hais rau yus tus kheej lawm xwb os. Nqe 1, kuv tsa muag saib saum ntuj, saum tej roob seb kuv txoj kev pab yuav los qhov twg los. Thaum yus tag kev cia siab lawm na, neeg tom tej ib sij tuag ib tug, tsuas hu xov tooj tuaj tias, o, tus no tsis nyob lawm, tus no tsis nyob lawm. Es koj yog neeg ntiaj teb, koj ntshai koj poob siab ces koj tsa qhov muag saib pem tej roob seb, o, puas pom tus Tswv Yexus los pab kuv. Koj nyob qhov twg? Quaj thov, txhos caug ntua quaj thov. Tus Tswv nyob ntawm koj ib sab na, nws tsis nyob pem roob os. Amen. Nws teb koj li ntag os. Li ob, kuv txoj kev pab yog los ntawm tus Tswv uas tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no los. Txoj kev pab kuv yog los ntawm tus Tswv uas tsim lub ntiaj teb thiab lub ntuj thiab lub ntiaj teb no, yog los ntawm nws los na. Tsis yog los ntawm leej twg, los ntawm tus Tswv ntawd, tus Tswv ntawd yog leej twg? Yog Tswv Yexus ntag. Amen. Nqe peb, nws yuav tsis pub koj ntog. Tus tiv thaiv koj yeej tsis tsaug zog ib zaug li ne. Nws qhia kiag nws rau koj ntag. Kuv tsis pub koj ntog na, vim kuv yeej tsis tsaug zog li lawm. Nws tuav rawv yus, puag rawv yus rau nws lub xub ntiag. Nej pom los? Koj yog tus me nyuam uas quaj quaj taug mas koj niam puag rawv koj hauv xub ntiag xwb sav. Ib yam li ntawd, yus tsum quaj thov nws, ces nws puag rawv yus thiab tiag. Nej puas tau hnov tus Tswv puag nej? Cia kuv ntse rau qhov no me ntsis, kuv mam qhia qhov nws puag nej, nws puag yus, nej thiaj paub. Nej paub thaum yus tag kev cia siab yus quaj quaj tu siab nrho tias tam sim no neeg tuag pawg lug, es xyov kuv thiab kuv tsev neeg yuav zoo li cas tom ntej, vim kuv yog neeg ntiaj teb, es kuv kawg siab, tsis muaj leej twg yuav pab kuv li lawm. Koj quaj hais lus txawv txawv ib pliag, ua cas koj zoo zoo siab kom tag thaj yeeb lawm, koj luag siab mas kaj lug mas koj kua muag si lawm. Koj siab sov so tsis ntshai txog qhov tej kev ploj kev tuag kev puas kev ntsoog tej niag kev mob kev nkeeg ntawd li lawm lauj. Ces koj cia zoo li nyob kaj kaj siab ho tshav ntuj nrig rau koj. Thaum ntawd lauj, Tswv Yexus puag rawv koj ntag lauj. Nws nqee lawm tias me tub los me ntxhais, kuv twb nyob ntawm no, txhob quaj txhob tag kev cia siab. Kuv yog tus tiv thaiv koj thiab tus puag koj, kuv so koj kua muag, kuv plhws koj taub hau. Ces nws hais li ces koj zoo zoo siab ces koj tej niag kev nyuaj siab ploj tag. Nej pom los? Kuv muaj li no ntau zaus los kuv thiaj qhia nej na. Twb yog li no, thaum nws puag yus mas nws muaj kev kaj siab kawg os. Nws tsis tsaug zog ne, nws nyob ntawd ne. Nqe plaub, tseeb tiag tus uas tiv thaiv cov Ixayees yeej tsis ncaws dab ntub lossis tsis pw tsaug zog ib zaug li ne. Tus thaiv cov Ixayees leej twg? Tswv Yexus. Nws pab cov neeg Ixayees yog nws haiv neeg, nws yeej tsis tsaug zog tsis ncaws dab ntub li na. Es peb tsum paub, peb yog cov yaj tshiab ntawm nws, nws yeej tiv thaiv peb tib yam nkaus. Nqe tsib, tus Tswv yuav tsom kwm koj, nws yeej nyob rawv ntawm koj ib sab thiab tiv thaiv koj ne. Thaum koj mus thov Vajtswv, koj thov Vajtswv tsis hnov lossis lub suab qhov twg tuaj li, tab sis koj kaj kaj siab thaj yeeb, koj zoo zoo siab cuag dab tsi na, nws nyob ntawm koj ib sab. Kuv twb qhia nej ntau, nws nyob ntawm yus ib sab. Amen. Nruab hnub lub hnub yuav tsis ua rau koj raug mob, lossis hmo ntuj lub hli yuav tsis ua li cas rau koj ne. Nruab hnub los koj yuav nyob kaj siab lug, hmo ntuj los nyob thaj yeeb lug. Nruab hnub Vajtswv tsom kwm koj hmo ntuj dab ntxwg nyoog tsis muaj cai los kov koj hlo li ntag. Amen. Nej pom los? Peb tus Tswv no tsis yog dog dig li, tus Tswv no zoo tiag tiag li na, muaj chim tiag tiag li hos. Tus Tswv yuav tiv thaiv txhua yam kev puas tsuaj tsis pub los raug koj. Nws yuav tsom kwm koj, tsom kwm kom koj nyob kaj siab lug ne. Nruab hnub los koj tsis raug mob, nws twb thaiv koj lawm, hmo ntuj los dab ntxwg nyoog tsis muaj neeg tab kaum kev muab kev kev tawm tas ntawm koj, ces koj nyob kaj siab lug xwb. Nej pom los? Es yus thov tus ntawm no pab yus mas, yus nyuaj siab dab tsi? Kuv hais rau nej cov uas rau hauv dej rau ntsuj plig rau hluav taws na, nej nyuaj siab dab tsi na? Cia siab rau qhov ntawm no. Tus Tswv yuav tiv thaiv koj thaum koj tawm mus thiab thaum koj rov qab los, nim no thiab mus lawm ib txhis, mus li ib txhis. Nej pom los? Nej nyuaj siab dab tsi? Nws tiv thaiv koj tam sim no, thaum koj yuav mus koj yuav rov qab los thiab yuav tiv thaiv koj mus ib txhis, thaum koj mus nyob ntuj ceeb tsheej los los yuav nrog koj tiv thaiv koj tas li no. Ib txhis mas txhais tau tsis tuag li os. Zoo npaum li no na cov kwv tij cov nkauj cov muam, nej pom los? Es peb twb tsis paub thov tej ntawm no ne. Es nej pheej quaj pheej tu siab dab tsi mas, yuav tsum thov tiv thaiv yus tus kheej ua ntej tso me. Zaum no na, ntawm no thov kom yus cia siab na, mas no mus thov kom yus cia siab rau tus Tswv na. Nyob li Filipis tshooj 4 nqe 19 na, nws hais li no na: Kuv tus Vajtswv yuav pub txhua yam uas nej xav tau rau nej los ntawm nws txoj kev, los ntawm nws txoj kev nplua nuj uas muaj nyob rau hauv Yexus Khetos na. Nej nyuaj siab dab tsi na? Kuv tus Vajtswv ntawm no na, nej xav tau yam twg, txhua yam uas zoo nws yuav pub rau nej los ntawm nws txoj kev nplua nuj na. Nws yog tus nplua nuj tshaj tus muaj ib puas tsav yam na, uas los ntawm Tswv Yexus Khetos los na. Nej hnov kuv pheej tias Vajtswv thiab Yexus Khetos thiab Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv no, vim rau qhov kuv xav kuv hais li cas los kuv yeej paub tias lawv peb tug no yog tib tug. Nej paub los? Hais tus twg los yeej tau, ces kuv ua xis rau qhov Tswv Yexus Khetos ces kuv hais rau Tswv Yexus Khetos. Amen. Nqe 20. Thov kom Vajtswv tus uas nyob, tus uas yog peb Leej Txiv tau koob meej mus ib txhis li. Amen. See? Thov txoj kev cia siab. Es thov tiag tiag, es kom yus paub cia siab rau tus Tswv na. Zaum no peb mus rau cov uas muaj muaj ntshai thiab muaj muaj ceeb na, es cov coj kev cai qub tias poob plig na, yuav tau mloog qhov no zoo na. Peb mus rau Yaxayas tshooj 43 nqe 1 mus txog 7 na. Tus ntshai ceeb ceeb ras ras, pheej ntshai ib yog qhov nrov los ces ntshai tsis tsaug zog, mloog zoo zoo kawm na. Qhov no rau koj na. Cov Yixalayees, tus Vaj Tuam, tus Tswv uas tsim nej hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv yuav cawm nej. Kuv twb tuav nej npe hu nej lawm, nej yog kuv tug. Dab nim ua cas tau rau koj na? Tus Tswv twb hu koj los lawm na. Es koj twb yog tus Tswv li lawm na, dab tsam txeeb tau koj, koj lam ntshai koj xwb. Nej pom los? Cov ceeb cov ntshai cov ras txhob ntshai, txhob ceeb ceeb lawm na. Amen. Rau qhov koj yog Vajtswv tus na, koj ceeb dab tsi na? Li ob na, thaum nej hla tej dej tob, kuv yuav nrog nraim nej. Thaum nej mus rau hauv dej, dej yuav tsis tshoob nej. Thaum nej mus hauv cov nplaim taws, hluav taws yuav tsis kub nej. Tej teeb meem uas los raug nej yuav txov tsis tau nej. Nej pom los? Yus mus hla dej los, hla dej tob los yus yeej tsis, tus nws nrog nraim yus ces yeej tsis muaj zaj tom yus li, tsis muaj yus poob deg li los mas. Dej tsis tshoob yus li los mas. Thaum yus ho mus rau hauv tej nplaim taws yog tej kev kub ntxhov na, los tej kev kub ntxhov no ua dab tsi rau yus? Kev kub ntxhov los ntawm kev phem dab ntxwg nyoog na. Nplaim taws dab muaj thiab os, dab ua rau yus muaj kev chim tau thiab os. Tej kev npau taws, tej kev tub sab tub nyiag ntawd los ua dab tsi rau yus na, vim yus ncaj ncees ne, yeej tsis ua rau yus tau na. Tej teeb meem ntawd uas yuav los raug rau yus los yuav tau, yuav luav los tsis tau rau ntawm yus na. Nws yuav txov tsis tau yus na. Txov yog hais cas? Los ua kom yus tuag na, ua tsis tau rau yus tuag na. Amen. Qhov no yog qhov cov ceeb cov ntshai na, ua kom nej ntshai, yus ntshai ntshai ces yus cia li, tej tug ceeb ceeb ces cia li, yog tsis muaj Vajtswv ces nws tuag tau thiab. Nqi 3, rau qhov kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv, yog cov Yixalayees tus Vajtswv uas dawb huv, tus uas cawm nej. Kuv muab cov Iziv los ua qhev txhiv nej, muab cov Itiaupias thiab cov Xipas los pauv nej. Tus Tswv kom Mauxes, nws piav tias tus Tswv kom Mauxes mus coj nws haiv neeg uas raug ua qhev tim teb chaws ntsis los mas nws muab cov neeg los pauv los theem txim na, muab nws cov neeg tso ces tsis muaj neeg ua hauj lwm ces thiaj li muab cov neeg Iziv kom Iziv qhia los muab cov neeg uas Itiaupias thiab cov neeg uas Xipas coj los hloov cov Yixalayees chaw no nej pom los es ua qhev tid no, es coj nws cov neeg rov qab los rau nws teb chaws Kana-as ntawd no na. Nej pom los? Peb los ib yam nkaus. Ceeb ntshai dab tsi? Kuv yuav muab tag nrho txhua haiv neeg los ntxiv kom tau nej txoj sia, los txhiv kom tau nej txoj sia, rau qhov nej muaj nqis rau kuv heev, thiab vim kuv hlub nej thiab ua kom nej tau ntsej muag. Nws hlub koj hlub kuv peb kawg nkaus. Ib co yuav tias Yixalayees xwb tsis nej os, nej cov Hmoob na no. Hmoob thiab ho, rau qhov peb pab yaj tshiab ne. Nws muab cov neeg tsis ncaj ncees tsis dawb huv coj los theej peb chaw ces coj peb los rau ntawm nws ntag ho, kom peb to taub li no lawm, tsis yog Yixalayees xwb na, es kom peb tau ntsej muag lawm. Kom peb to taub tej ntawm no kom meej meej. Nqi 5, tsis txhob ntshai, kuv yeej nrog nraim nej. Nws hais tias tsis txhob ntshai, kuv yeej nrog nraim nej no na. Hais hauv no li ntawd na. Muaj ib kab li no los ces hais kom hais npau taws na. Txij ntua tim hnub tuaj thiab tim hnub poob, kuv yuav coj nej cov neeg rov qab los tsev. Nyob hnub tuaj hnub poob qab teb qaum teb los cov ntseeg ces nws yuav coj rov qab mus tsev, mus ntuj ceeb tsheej ntag ho, rov qab mus tsev na. Peb los ntiaj teb no Vajtswv txoj lus tias los ua qhua xwb no ne. Nej puas to taub tej ntawm no? Es txhob ntshai, tej neeg dab hem yus ntshai, mob ces npau suav tsis tsaug zog, txhob ua li ntawd na. Nws dab ua tau koj tias dab, koj ua tau koj kom kuv tuag kiag kuv nrog Tswv Yexus nyob seb. Kuv dhuav lub ntiaj teb no lawm kom kuv tuag kuv nrog Tswv Yexus nyob, kuv tsis nrog koj nyob na. Dab mas ntshai koj, yog ntawd txhob ua nws tuag. Ua nws tuag mas peb tsis muaj hwj tsam mus ntxias nws kom nws poob rau peb teb chaws, nws mus nrog Vajtswv nyob lawm. Ces cia nws nyob nws no ces koj nyob xab npais na. Ntshai tsi? Ntshai tus Tswv xwb os, dab mas tsis ntshai li na. Kuv yuav hais rau sab qaum teb kom tso lawv los, thiab sab qab teb tsis txhob cheem lawv nyob. Cia li tso cov neeg uas nyob deb rov los, coj cov uas nyob tim qab ntuj kawg rov qab los. Peb cov tawm deb deb uas tsis paub Vajtswv, tso Vajtswv tseg los, Vajtswv yeej xaj kom rov qab no coj kom tau rov los li hais. Muaj cov mus tshaj mus no kom lawv rov qab dim los rau Vajtswv, los rov qab mus tsev thiab no, tau ntsuj plig tau hluav taws, lus txawv txawv, hlub kwv tij zej zog, ib yam nws hlub nws lub cev, hlub tus Tswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv ces tawm tuaj ua hauj lwm thiab ces cov no dim rov qab tau mus Vajtswv lub teb chaws thiab no na, ntuj ceeb tsheej ntag. Nej txhob ntshai na. Lawv yog kuv haiv neeg na. Rau qhov koj raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws ne, koj hloov siab hloov ntsws tas ne, ces koj yog Vajtswv haiv neeg na, koj tsis yog haiv neeg uas nim no tsis ntseeg Vajtswv lawm na. Es yog dab li na, koj yog Vajtswv li na. Kuv tsim lawv los ua kom kuv tau koob meej ne. Nws tsim peb txhua tus los kom peb los qhuas nws, peb los hawm nws, peb los pe hawm nws, txo hwj chim rau nws, nws thov nws pab kom nws ib leeg tau koob meej na. Amen. Es koj txhob ntshai. Qhov koj ntshai no ces ua rau dab tau ntsej muag xwb. Tsis ntshai na. Zaum no peb mus rau kho mob thiab ntiab dab na. Es kho mob thiab ntiab dab no yuav ua li cas no na? Nyob rau phau Ntawv Nkauj 41 nqe 1 mus txog 13 na. Nws hais li no: Cov uas txawj ua zoo rau cov neeg pluag, cov ntawd muaj kev zoo siab, tus Tswv yuav pab lawv thaum lawv raug kev txom nyem. Kuv thiaj tias kom pab cov niam tsev txiv tsev uas ntxhais niam tsev ntxhais yim neej ntawd, tub ntsuag ntxhais ntsuag ntawd, koj pab lawv na, ces tus Tswv thiaj yuav pab yus thiab na, es kom yus thiaj dhau txoj kev txom nyem thiab no. Es hlub cov tsis muaj txiv, cov tsis muaj tus niam lawm, hlub cov me nyuam uas tsis muaj niam muaj txiv na. Li ntawd xwb, pov qhov hom phiaj yog li no lauj. Nqe 2, tus Tswv yuav tiv thaiv lawv thiab tsom kwm kom lawv muaj sia nyob. Nws yuav pub kom lawv tau nyob kaj siab lug hauv lub teb chaws. Nws yuav tsis muab lawv tso rau hauv lawv cov yeeb ncuab lub xib teg ne. Koj yuav tsum txawj ntseeg, txawj thov Vajtswv ntiab dab kho mob no mus kho cov txom nyem tsis muaj tus hlub tus tshua, muaj mob phem, muaj mob tsis muaj tus nyiam lawm, tus ntshai lawm, mus pab cov no. Tus Tswv yuav pab koj na, yuav pab kom cov ntawd dim thiab pab koj dim es tsis pub nyob rau hauv yeeb ncuab twg twg dab ntxwg nyoog los mas. Yus thiaj dim nyob tsis tau dab ntxwg nyoog thiaj muab tsis tau rau dab ntxwg nyoog xib teg os. Mas yus hlub li no lawm, tsis yog tias koj hlub cov zoo li koj xwb na. Koj hlub cov txom txom nyem uas luag twb tsis muaj tus twg hlub lawm na. Nqe 3, tus Tswv yuav pab lawv thaum lawv muaj mob muaj nkeeg thiab yuav kho lawv tej mob rov muaj zog khov kho tuaj ne. Kho tej mob ntawd kom mob zoo ces tej mob tej nkeeg no zoo ces tus neeg muaj mob muaj nkeeg rov qab muaj zog khov kho tuaj thiab no na. Tej mob tej nkeeg zoo ces rov qab muaj zog tuaj na. Es peb cia siab tej ntawm no na. Es peb mus thov Vajtswv ntiab dab kho mob es tej ntawd kom nws zoo ces nws zoo li no ntag no na. Es kom tus neeg ntawd rov qab muaj zog tuaj rov qab nyob kaj siab lug na. Nqe 4, kuv hais tias, tus Tswv, kuv tau ua txhaum rau koj lawm, thov koj tab cuab kuv thiab pab kho kom kuv zoo. Yus mus qhia cov muaj mob muaj nkeeg ntawd, yog lawv tsis paub Vajtswv, yus qhia kom lawv txawj lees txim rau Vajtswv kom Vajtswv pab lawv tus kheej, es kho mob nkeeg lawv tus kheej kom zoo thiab no. Lawv txawj lees rau tus Tswv thiab no. Kuv cov yeeb ncuab hais tej lus phem kawg li rau kuv, lawv xav kom kuv tuag thiab muab kuv hnov qab hnub no, kom yus tuag es kom yus cia tsis hnov qab hnub ntawd lawm na. Cov neeg phem, cov neeg yus cov yeeb ncuab xav kom yus ua li ntawd no na, tab sis Vajtswv pab yus no na. Cov neeg uas tuaj pom kuv yog cov uas siab tsis ncaj na. Thaum lawv tawm mus, lawv coj kuv lub moo mus xyav tsis zoo rau txhua qhov. Cov neeg phem, neeg saib tsis taus yus, neeg ntxub yus ntawd mas yog dab ntxwg nyoog os. Nws coj yus lub npe mus hais ub hais no phem phem li ub li no no. Es yus thov Vajtswv pab cov neeg ntawd thiab no lawm. Koj tsis txhob tias ob neeg ntawd phem phem tsis thov pab no, koj tsum pab neeg ntawd thiab no na. Kom dab phem nws tawm mus ces nws zoo, nws tig rov qab los zoo thiab no. Es thiaj tias lawv yuav koj tsho loj hle lub los tsho me qab rau lawv tib si no na. Vajtswv Yexus hais li ntawd na. Tag nrho cov neeg uas ntxub kuv, ib leeg ntxhi rau ib leeg hais txog kuv, lawv xav txog tej yam uas phem kawg nkaus rau kuv na. Yam phem kawg nkaus li cas xav muab yus tua pov tseg na. Cov neeg phem na lawv ntxub tias, yawg mas qhia Vajtswv muab qhia tag tag no ces peb dag tsis tau ces peb sawv daws tuav hauv muab nws ua, muab nws tua pov tseg lauj no rau yus los muaj. Cov luag tias, o, yawg mas peb tsis nyiam yawg li lauj los muaj. O, yawg mas ua li no ua no no ces hais cas los muaj tas li no na. Es peb txhob ntshai, rau rau qhov peb tus Tswv tiv thaiv peb no na. Es peb thov Vajtswv pab cov muaj mob muaj nkeeg cov txom nyem ntag no na. Lawv hais tias nws tab tom raug mob hnyav kawg nkaus, nws yuav sawv tsis tau ntawm nws lub txaj los ib zaug ntxiv li lawm. Thaum ntawd mas lawv nrhiav kev phem rau yus mas lawv tias ua kom nws sab kiag na, kom nws txhob sawv tau los mus na. Los yus thov Vajtswv ces tej no tsis raug yus li no na. Txawm yog kuv tus phooj ywg zoo uas kuv ntseeg siab tshaj plaws, tus uas nrog kuv noj mov ua ke los tseem ntxeev siab tawm tsam kuv lawm thiab. Nej pom los peb cov ua hauj lwm ua ke, tus phooj ywg tiag tab sis nws ntxeev siab rau yus thiab lauj. Nej cov tsis tau xib hwb mas nej tsis tau paub na. Ntxeev siab rau yus tab sis mus tsis txog qhov twg thiab no. Thaum kawg nws mam rov qab los qhia yus thiab, nej paub. Nqe 10, tus Tswv thov tab cuab kuv thiab rov qab muab lub zog rau kuv, kuv yuav ua pauj rov rau kuv cov yeeb ncuab. Koj thov Vajtswv na, koj txhob thov tias kom koj yuav ua pauj na, koj tsum thov kom Vajtswv mas tso rau Vajtswv, Vajtswv ua tsis ua nyob Vajtswv xwb, thov kom koj pab kom koj yeej xwb, koj yeej qhov uas lawv tsim txom koj no xwb, qhov yuav pauj tsis pauj no cia Vajtswv no na. Txhob ua li no, txhob ua li qhov hais ntawm no no. Amen. Kuv paub tias koj yeej txaus siab rau kuv vim lawv yuav tsis yeej kuv ib zaug li ne. Zaum no mas yus paub tias lawv yeej yuav tsis yeej kuv tab sis mas qhov Vajtswv txaus siab rau kuv mas lawv thiaj yuav tsis yeej kuv na. Yog Vajtswv tsis txaus siab rau kuv ces kuv yeej tsum swb thiab no. Kom to taub li ntawd na. Es ua neeg zoo no los mas. Nqe 12, koj yuav pab kuv rau qhov kuv yeej ua ncaj ua ncees thiab koj yuav puag rawv kuv rau hauv koj lub xub ntiag mus ib txhis ne. Yog yus ua ncaj ncees na, ces tus Tswv yeej pab yus thiab nws puag yus rau nws lub xub ntiag mus ib txhis na. Nej pom los? Yog yus tsis ncaj ncees ces tsis tau thiab os, yuav tsum ncaj ncees na. Cia li qhuas tus Tswv uas yog cov Ixayees tus Vajtswv, cia li qhuas nws nim no thiab qhuas nws mus ib txhis li. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb zog li no. Qhia cov ntsiab lus peb yuav thov, es nco ntsoov tias thov zam txim lauj, thov kom Vajtswv tiv thaiv yus lauj, thov kom rau yus kom yus paub ntiab dab lauj, kho mob lauj, thov rau Vajtswv zam txim rau yus lauj, thov rau Vajtswv no pab yus lauj, txhawb yus zog lauj, kom yus txhob muaj kev txoj kev ntshai lauj no na. Ces hmo no kuv muab rau nqi taub hau lus no tuaj mas ntau heev na, ces tseem tshuav rau nqi tom qab kuv tseem muab thiab yog 12 nqi nkaus na. Hauv qab no yog dab dlab khuj mob no. Ces kuv mam xyuas. Hauv kab last one no yog dab dlab kho mob ntiab dab na. Qhov tom qab yog kho mob ntiab dab. Ok. Ok, peb muaj 30 leej nrog rau kuv hmo no, leej twg tsis to taub qhov twg txog cov Vaj Lug Kub uas kuv qhia hmo no, tawm plaws los nug kuv na, kuv yuav nrog nej sib tham thiab txhawb nej kom nej paub. Rau qhov peb qhia Vajtswv txoj lus ntau ntau seem es xav kom sawv daws paub tiag tiag peb thiaj ua tau ib lub neej rau peb leej tub Tswv Yexus Khetos Naxales tau koob meej na. Yog peb tsis qhia tiag tiag ces peb cov neeg tsis paub dab tsi li yom. Xyoo 2026 no ces peb qhia ntau yam los kom txhawb tau peb cov ntseeg sawv daws kom lawv sawv daws nyob ze Vajtswv tiag tiag. Es thaum nej nyob tsis muaj xib hwb tsis muaj txwj laug lawv los dab ntxwg tawm tsam nej los nej paub tawm tsam nej tus kheej, tiv thaiv nej tus kheej ntag. Nej siv cov Vaj Lug Kub no los ces dab khiav tas li, tsis muaj dab tsi rau nej li na. Xib hwb, nws nqe kws 41 nqe 8 no na es tas nws tab tom raug mob hnyav kawg nkaus no es yog puab nyog yus los yog cas? Lawv hais tias nqe 8 no yog tias, lawv hais tias nws tab tom raug mob hnyav kawg nkaus, nws yuav sawv tsis tau ntawm nws lub txaj los ib zaug ntxiv li lawm na. Txhais tau tias neeg cem kawg nkaus na. Yog ntawd mas nws ua li no nws mas nws muaj ub muaj no lawm, nws yuav lwm xyoo mas nws yuav tsis tau, tuaj tsis tau lawm, tag kis puag nrau nws tuaj tsis tau ntawm no lawm, nws tseem nyob ntawm lub lav mob na. Nws hais no lawm. Kuv tsis paub tias nej puas hnov neeg hais os nej na, tab sis kuv los twb hais ntawd ne. Nyog yus na, lawv nyog yus na. Tias o, xib Vaj Pov ces niag plhu o tas ces ntshe yuav tsis nyob ntev lauj. Ntshe tsis nyob ntev lauj. Niag plhu o tas thiab, yawg mas tsis khwv li lauj ne. Xib Vaj Pov nyob Xib Vaj Pov li qub. Nej pom los? Ua Vajtswv tsaug xwb. Dab Ntxwg Nyoog hem neeg, nej ntiab dab kho mob ces tej no ntag. Es thaum lawv hais yus phem los yus ua siab ntev zam txim rau lawv, es yus yeej xwb.